Kasabay kan pagsabat sa bagong taon, ang pagsabat man sa bagong miyembro kan pamilya sa nagkapirang nangaki sa Josefina Belmonte Duran Albay Provincial Hospital kan nakaagay Miyerkules, Enero 1. Saro sa mga nangaki si Maria Cecilia Camacho, 44 anyos kan Barangay Tuburan, Albay. Alas 12:12 na maagahon kan maipangaki niya ang ikawalo niyang aki na baby girl na may gabat na 2.3 kilogram. Sigun sa iya, daing niya hunao na mga ngaki siya kan bagong taon urug pa tabako niya pamanda a due date. Hindi ko po na-expect na manganak ng New Year. Masaya man po kahit may year. Laging may handa siya pag birthday. Saro man sa mga nangaki, ang 19 anyos na si Evangeline Manrique kan Barangay Lumacao, Ginubatan, Albay. Ugma siya na normal niyang naimundagan sa iyang ikaduwang aki. Maging healthy po siya. Tapos maging marayon po ang buhay. Ngunya na taon, igwang 7 New Year's Day newborn count sa JB Dap Hospital kung sa gabos ini haling tercer distrito sa probinsya kan Albay. Congratulations! Welcome to 25 New Year baby. Para sa mga mother na hopefully na yung baby nila maataman ninda, masubaybayan nila, mataon ninda ang dapat na pang-ipukan aki ninda sa mga abot pa mga taon, pagdakula kan baby ninda. Tapos sa mga nag-aki man na mas advisable mag-family planning pa din kasi ibaan ang panahon ng ngunyan. Masakit na ang pag-aaki pag nag-iedad, asin aki pa nag-ibabados na nag-aki pa man din. Mientras tanto, aapodon man na Generation Beta ang mga aking ipinangaki ngunya na taong 2025 sa taong 2039. Para sa mga baratang tatak Bicol, Regine Boy.